Sí, en bèrdat den medionan di komunikashon nos a tuma nota di un komunikado ku òf un boletin emití ku lo bai konstruí un eco resort, den e kaso aki na na Willy Brothers kaminda e zoutpannennan ta. Den kuadro di esei nos a mira ku ta tin hopi diskushon den komunidat riba media sosial tambe programanan radial, pero tambe nos a mira un akshon di firma ta tuma lugá. Ayera tardi e akshon di firma aki tabata na 7000 i piku, pa awe nos a kere el a kanda yega 10,000 kaba. Komo miembro di Parlamento, naturalmente ora un kos hasi su akto den komunidat, su impakto nos ta tuma nota di dje. Den kuadro di esaki nos a manda karta, segun Reglamento di Oro ta stipulá den e kaso aki, pa dos minister, minister di VVRP i e minister di Ekonomia. Den e kartanan aki nos a puntra si ta bèrdat un desaroyadó a manda pidi pèrmit, a entregá pèrmit ku petishon pa pa konstruí e ekoresòrt aki, Pero tambe nos a manda punta si gobierno a duna permit na e desaroyador. Nos ke sa tambe kon ta para ku e balor historico di e area, e balor di naturalesa, pero tambe e balor turistico ku e area tin. Nos sa ku e area ta area konserva, anke un eco resort ta un otro tipo di resort fuera di normal. Nos ke haña e splikashonnan aki tambe relashoná kon bo ta mira e area relashoná ku EOP. Dikon? Pa hopi tempu EUP ta loke a stroba desaroyo aki na Kòrsou, pasobra no a adapt'é kada sinku aña manera mester ta. Anto si ta esaki ta e porta pa habri kaminda pa otro desaroyonan tuma lugá, anto laga nos mira ta kon el a tuma lugá. Echo ta asi ku e ministernan segun prosedura, segun reglanan, nan tin ocho siman pa kontestá e karta aki pa di e forma aki duna un klaridat pa no ta un stunt polítiko den porta di elekshon ta bezig kuné.